Şu an çatınızda ya da yolda gördüğünüz o güneş panelleri var ya, hiç merak ettiniz mi o cam ve metal parçaları nasıl oluyor da güneş ışığını alıp telefonunuzu şarj eden, kahvenizi yapan o bildiğimiz elektriğe çeviriyor? Aslında bu güneşten prize uzanan inanılmaz bir yolculuk. Hadi şimdi hep birlikte bu yolculuğa çıkalım. Peki, en baştan başlayalım hem de herkesin aklını karıştıran o meşhur soruyla. Güneş panelleri için önemli olan şey sıcaklık mı yoksa ışık mı? Düşünsenize 40 derece ama kapalı bulutlu bir gün mü? Yoksa buz gibi ayaz ama güneşin pırıl pırıl parladığı bir kış günü mü? Sizce panel hangisinde coşar? Cevap sandığınız gibi olmayabilir. Ve evet, işte sırrı açıklıyorum. Her şeyin anahtarı ışık. Hatta daha da detaya inecek olursak, foton dediğimiz minicik enerji paketçikleri. Onları güneşten yola çıkıp panele çarpan minik enerji kuryeleri gibi hayal edebilirsiniz. Bütün hikaye bu fotonların panele vurmasıyla başlıyor. Şimdi bu olayın nasıl gerçekleştiğini anlamak için mikroskoplarımızı hazırlamamız lazım. Gerçekten de çok ama çok yakından bakacağız. Gelin şimdi tek bir güneş hücresinin kalbine inelim ve o foton çarptığı anda içeride neler olduğuna bir göz atalım. Bu sihirli olayın bilimsel bir adı var tabii. Fotovoltaik etki. Yani kısaca ışığın elektriğe dönüşmesi. Ve sakın bunu yeni bir teknoloji sanmayın. Bu olay ta 1839'da Edmund Becquerel adında Fransız bir fizikçi tarafından keşfedildi. İşin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Becquerel bunu keşfettiğinde henüz 19 yaşındaymış. İnanılır gibi değil. Peki, tamam. Foton çarptı, sonra ne oluyor? Her hücrenin içinde özel bir yapı var. Bunu elektronlar için tasarlanmış tek yönlü bir kaydırak gibi düşünebilirsiniz. Foton yüzeye çarpıp bir elektronu yerinden kopardığı anda bu kaydırak o elektronu yakalayıp sadece tek bir yöne doğru gitmeye zorluyor. Ve işte bu elektronların hep birlikte aynı yöne doğru akması bizim bildiğimiz elektrik akımını oluşturuyor. Yalnız şöyle bir durum var, tek bir hücrenin ürettiği güç devede kulak bile değil, o kadar az yani. Ciddi bir enerji elde etmek için bu minik hücrelerin güçlerini birleştirmesi şart. O yüzden haydi şimdi zoom'u geri alalım ve bu hücrelerin nasıl bir araya gelip dev bir takıma dönüştüğünü görelim. Bakın, her şey bu temel yapı taşıyla yani hücreyle başlıyor. Bu hücreler özenle birleştirilip bizim güneş paneli diye bildiğimiz modülü oluşturuyor. Sonra bu modüllerden birkaçını alıp birbirine bağladığınızda da buna dizi diyoruz. İşte o çatılarda ya da uçsuz bucaksız güneş tarlalarında gördüğümüz yapılar aslında bu dizilerin bir araya gelmiş hali. Ama bu sistemin zayıf bir karnı var. O da gölge. İnanılması zor gelebilir ama küçücük bir yaprağın gölgesi bile bütün bir dizinin gücünü yerle bir edebilir. Neyse ki mühendisler buna bir çözüm bulmuş. Bypass diyotları. Bunlar akım için akıllı birer kaçış yolu gibi. Eğer bir hücre gölgede kalırsa elektrik akımı o hücreyi pas geçip yoluna devam ediyor. Böylece sistemin geri kalanı tam güçle çalışmayı sürdürüyor. Tamam, artık elektrik üretiyoruz, harika. Ama ürettiğimiz gücün her zerresini kullandığımızdan nasıl emin olacağız? Çünkü biliyorsunuz gökyüzü sürekli değişiyor. Bir an güneş pırıl pırıl, bir an bulut geçiyor. İşte tam bu noktada işin içine çok zeki bir teknoloji giriyor. Bunun adı MPPT, yani maksimum güç noktası takibi. Şöyle bir benzetme yapalım. Hani eski radyolarda en net frekansı bulmak için düğmeyi yavaşça çevirirsiniz ya, MPPT de işte tam olarak bunu yapıyor ama elektrik için. Panelin voltajını ve akımını saniye saniye takip edip, o anki güneş koşullarında en yüksek verimi alabileceği o altın noktayı sürekli bulmaya çalışıyor. Peki bu MPPT ne kadar fark yaratır ki? Söyleyeyim, eğer bu teknoloji olmasaydı, üretebileceğiniz elektriğin %5 ila 20'sini resmen çöpe atıyor olurdunuz. Bu inanılmaz bir kayıp demek. Yani ne kadar hayati bir parça olduğunu sanırım anladık. Yolculuğun sonuna yaklaşıyoruz. Panellerimizden doğru akımı ürettik, MPPT ile de en verimli hale getirdik ama durun, daha bitmedi. Evimizdeki aletlerin bu elektriği kullanabilmesi için son bir ama çok kritik bir dönüşüm gerekiyor. Ve işte sahneye invertör çıkıyor. Yaptığı iş çok basit gibi görünse de aslında inanılmaz önemli. Panellerin ürettiği doğru akımı yani DC'yi prizlerimizden gelen alternatif akıma yani AC'ye dönüştürüyor. Neden mi? Çünkü buzdolabından televizyona evdeki her şey AC ile çalışır. İnvertör olmasaydı güneşten gelen o enerji bizim için hiçbir işe yaramazdı.
Ama invertörün tek marifeti bu değil. Aynı zamanda ürettiği elektriği şehir şebekesiyle mükemmel bir uyum içinde dans ettirmesi gerekiyor. Şöyle düşünün, dönen bir ip atlama oyununa sonradan girmeye çalışıyorsunuz. Tam doğru zamanda ve doğru hızla girmeniz lazım, yoksa her şey bozulur. İşte invertörde şebekenin voltaj ve frekansıyla kusursuz bir senkronizasyon yakalamak zorunda. Gerçekten de usta bir dansçı gibi. Şimdiye kadar her şey kağıt üzerinde harikaydı, değil mi? Ama gerçek dünya laboratuvar koşulları gibi değil. Şimdi gelin bir panelin performansını aşağıya çeken o sinsi düşmanlara bir bakalım. İşte karşınızda performansın sessiz katilleri: toz, kül, kuş pisliği, kum. Panel yüzeyine ne yapışırsa yapışsın, fotonların hücreye ulaşmasını engeller. Kural çok basit aslında. Kirli panel, verimsiz panel demektir. Bu kadar net. Bu rakamlar durumun ne kadar ciddi olduğunu gözler önüne seriyor. Bakın, bir araştırmaya göre panelin yüzeyindeki kül üretimi tam %25 düşürebiliyor. Düşünebiliyor musunuz? 1/4 kayıp. Kırmızı toprak ve kum da yabana atılır değil. Yani sadece kirli olması değil, ne ile kirlendiği de çok ama çok fark ediyor. Ve işte bu grafik adeta her şeyin özeti. Şu kesikli çizgiye bir bakın, bu sıcak ve kirli panelin performansı. Şimdi de düz çizgiye bakın, bu da soğutulmuş ve temiz panelin. Aradaki farkı görüyor musunuz? Resmen dağlar kadar. Bu da bize o altın kuralı bir kez daha hatırlatıyor. En iyi verim için panelleri serin ve temiz tutmak şart. Peki, bitirmeden önce şöyle hızlıca güneş enerjisiyle ilgili doğru bilinen yanlışlara, yani şehir efsanelerine bir göz atalım mı? Efsane 1, paneller sıcak havayı sever, yazın coşar. Kocaman bir yanlış. Unutmayın, en başta ne demiştik? Panellerin derdi sıcakla değil, ışıkla. Hatta aşırı sıcak onların verimini düşürür. Onlar için en ideal gün bol güneşli ama serin bir bahar günüdür. Efsane 2. Bulutlu havada paneller yatışa geçer, hiç üretim yapmaz. Bu da doğru değil. Elbette bir yaz günü gibi olmuyor ama bulutlardan sızan o dağınık ışıkla bile çalışmaya devam ediyorlar. Yani üretim sıfırlanmıyor, sadece azalıyor. Ve son efsane. Ya o kadar tozdan ne olacak canım? Az önce rakamlarla gördük, bal gibi de oluyor. O birazcık dediğiniz kir, üretiminizi %5 hatta %20'ye varan oranlarda düşürebilir. Yani temizlik gerçekten de fark yaratıyor. O zaman günün sonunda aklımızda kalması gerekenler neler? 1. Güneş panelleri ısıyı değil, ışığı elektriğe dönüştürür. Bu en önemlisi. 2. Sistemin verimi MPPT gibi akıllı cihazlara, iyi bir tasarıma ve gölge yönetimine bağlı. Ve 3. Gerçek dünyada en yüksek gücü istiyorsanız panelleri serin ve temiz tutacaksınız. Formül bu kadar basit. İşte böyle. Bir güneş ışınının evinizdeki prize kadar olan o inanılmaz yolculuğunu artık biliyorsunuz. Şimdi asıl soru şu. Peki sizin çatınıza kaç tane panel sığar? Ne dersiniz? Bir sonraki anlatımda da bunun hesabını mı yapsak? Fikirlerinizi duymayı çok isterim.